Good morning, everyone. Welcome back to English Michael Fun. This is Michael. We've got some good stuff for you every day. First of all, Michael says, 100 seconds countdown. Let's fly to North Europe. 今天的小麦说呢，我们一起去北欧看一看那里的雪景。也许此时此刻呢，已经变成了雪灾。Snow brings parts of Europe to stand still. 大雪让欧洲的部分地区呢陷入了停滞的状态。Stand still 就表示停滞不前，处于一种中断的状态。Heavy snowfalls brought chaos to parts of Germany and Sweden on Friday, leaving roads blocked, trains halted, and schools shut. 大量的降雪呢，是让德国以及瑞典的部分地区陷入了一种混乱的状态。Chaos 指的就是混乱。那么后面呢，依然用了3个排比，道路被封锁了 ，roads blocked， 火车呢被停了 ，trains halted， 学校呢关门了 ，schools shut。这最后一点呢，相信很多同学应该非常的开心，因为不用上学了。The Red Cross helped drivers stuck on a motorway in the southern German state of Bavaria, and a 9-year-old boy was killed by a falling tree. 大雪呢，也是让人民的生活险象环生，红十字会都出动了。The Red Cross helped drivers stuck on a motorway. 有些司机呢就被困在了大雪的道路上。Stuck on a motorway in the southern German state of Bavaria, 在德国南部的一个州叫做巴伐利亚州。大雪呢，甚至把一棵树都给压倒了 ，a falling tree， 非常悲剧的让一名9岁的男生呢因此而丧生。The front of a Swiss hotel was hit by an avalanche, and a winter storm made roads impassable in Sweden and Norway. Austrian rescuers had to battle through chest-deep snow to reach a snowboarder. 在图片当中呢，我们也看到了，在瑞士阿尔卑斯山脚下的一个酒店呢，是遭受到了雪崩的袭击 ，avalanche 就是雪崩，所以整个酒店呢都一半被埋在了大雪当中。在瑞典和挪威的很多地方呢，道路都无法通行了 ，impassable 就是 impossible to pass， 不可能穿过了。另外呢，奥地利的救援人员 Austrian 就是奥地利 ，Austrian rescuers had to battle through 像打仗一样的艰难的穿行在到胸部这么深的大雪。Chest deep， 也就是说雪呢不是到你的脚踝，也不是到膝盖，甚至比你的腰都还要高。Waist 就是腰，如果齐腰呢就叫 waist deep，W-A-I-S-T waist deep。不过这里呢是 chest deep， 到了胸口这么深。那么为的就是救一个被大雪困住的玩滑雪板的人 snowboarder。所以呢，我们看到了下一点小雨，下一点小雪还是很有情调的。不过呢，大雨和大雪都会造成自然灾害。Everything when it comes too much, it becomes a disaster. 凡事太多了就是灾难。经常听麦克风的同学呢，应该知道小白老师呢是一个科技迷。I'm a big fan of technology. 在吃喝玩乐上呢，小白老师不舍得花钱，但是在科技上呢，我却愿意一掷千金。Because technology means the future. 因为科技代表着未来。在之前的节目当中呢，我们讲过很多手机，也讲过照相机，还讲过无人机。那么今天呢，小麦老师要为大家再介绍另外一个机，那就是耳机。我们都知道，很多网站的一些产品介绍呢，往往都是带有广告性质的，也就是厂家呢充值或者赞助的。那么赞助这个单词呢，前2天我们刚刚学过，叫做 sponsor。不过在英语麦克风当中出现的所有科技类产品呢，都没有任何的赞助，都是小麦老师用自己的钱买来用过之后呢，才给大家推荐的。看到今天的封面图片呢，也许很多男生能够知道小麦老师讲的是什么品牌。这个单词呢叫做 Sennheiser， 森海塞尔，是来自德国的世界顶级的耳机品牌。而他们旗下最贵的一套耳机系统呢，要将近人民币40万左右。就有些听过这套耳机系统的网友来描述呢，那真是一听到这种声音就感动的想哭啊。那么森海塞尔这个耳机品牌呢，也是小麦老师在这个领域的带路人，因为早在差不多20年前，也就是2000年的时候，小麦老师买过第一副森海塞尔的耳塞。那么耳塞呢，在英文当中叫做 earbud，B-U-D earbud， 它是塞到耳朵里的。那么戴在头上遮住耳朵的叫做耳机，英文叫 headphone。那么在几年前呢，小麦老师又买了一副森海塞尔的耳机，叫 HD800S。那么这副耳机呢是不能带出门的，只能在家里听。它会让你的音乐欣赏呢变得非常的神圣和有仪式感。因为 HD800S 这个耳机呢一定要配上一个功放，英文叫做 amplifier， 也就是放大器。A-M-P-L-I-F-I-E-R amplifier。 那么这个耳机加功放呢，小白老师就放在自己的手边。每当我工作特别累的时候呢，我就把椅子放倒，然后戴上耳机呢，放松一下。Music can really help you relax and generate inspiration。 音乐呢可以让我们放松，并且产生灵感 ，generate inspiration。
所以呢，只要小麦老师在家，就会用这套耳机系统来听音乐。但是这么多年来呢，一直有另外一个问题困扰着我，那就是当我出门的时候，我用什么样的耳机去听音乐？那么一副耳机最重要的当然是它的音质，叫做 sound quality。但是呢，除了音质之外，尤其当我们在外面听音乐的时候，还有2个非常重要的点是我们必须要考虑的。第一个呢，就是便携性或者叫方便性 （portability and convenience）。Portability 指的就是可携带性，非常的小，而 convenience 指的就是非常的方便和容易。Portability。那么第2个因素呢，就是舒服。如果说是一个大大的耳机，那么大家可以想象一下，首先头会非常的重，会感觉到很累。其次呢，如果是冬天非常的好，但是夏天当室外的温度都已经30度以上的时候，你带着这么大2个海绵捂住耳朵，那一定是非常热的。所以呢，如果要满足便携性和方便性，那么小马老师首选的就是蓝牙无线耳机，因为不需要有线，这样会非常的方便。比如苹果公司推出的 AirPods 就是非常漂亮、非常便携、非常舒服，但是呢，它有2个非常严重的硬伤。硬伤我们在英文当中叫做 deal killer， 也就是让别人不会去买它的原因。deal killer D-E-A-L deal 指的就是一桩买卖，不去做这桩买卖的原因就叫做 deal killer。第一个硬伤呢是它的降噪能力不行，也就是说你带着 AirPods， 你的耳朵依然会听到外面很多的杂音。那么第2个硬伤呢，就是 AirPods 的音质不是特别的好。如果你是一个真正想要享受音乐的人，那么你一定不会满足于 AirPods 那还算 so 的音质。所以除了 AirPods 之外呢，小白老师还买过其他的一些知名品牌的无线蓝牙耳机，比如说 Bose。这款耳机的问题呢是它特别的大，戴在耳朵里呢会显得非常的突兀，而且时间久了会很疼。那么另外一款蓝牙无线耳机呢是来自于被苹果公司收购的 Beats。这款耳机的颜值非常的高，但是呢大家在图片当中可以看到，这不算是真正的无线耳机，因为2个耳机之间还是有一根线连接的，所以呢在便携性上不是特别的方便。那么另外呢，小麦老师还有2款经常在坐飞机使用的消噪耳机，一款呢是来自于大名鼎鼎的博士 QC35。如果你在美国坐飞机呢，可以看到很多美国人基本上是人手一副，那就是 QC35。那么另外一款呢是来自于索尼的 WH-1000X。这2款耳机的消噪 noise cancellation 都非常的不错，音质呢也非常的好，但唯一的问题是它需要戴在自己的头上，这很容易破坏小麦老师的发型啊，而且夏天呢也太热了。所以今天呢，小麦老师要为大家介绍的这一款森海塞尔全新推出的 Momentum True Wireless 就解决了上面所有的问题。在中国和美国很多专业的评测网站上呢，都把这副耳塞呢评测为你现在可以买到的最好的无线蓝牙耳塞。那么前2天小麦老师在森海塞尔的官方网站上呢订购了这款耳机，今天呢是刚刚顺丰送到家里。而且让我非常惊喜的是，也许是因为快到春节的缘故，这款耳机的包装呢竟然是非常喜气的全红色的礼盒装。And just now, I can't wait to unbox it, take it out and put it in my ears and give it a try. 刚才的小麦老师也是迫不及待的把它给开箱了 ，unbox it， 拿出来 ，take it out， 放到耳朵里 ，put it in my ears， 然后呢试听了一下 ，give it a try. So how does it feel? 感觉怎么样呢 ？Well, I have to say, it's well worth it. 非常的值 ，It's well worth it。所以呢，在今天的 Cover Story 当中，我们就来看一下森海塞尔官方的宣传视频。因为这一段广告语呢，写的也是非常的具有诱惑力。春节快要到了，如果你要送给自己一个礼物，或者送给朋友一个礼物的话，那么这一款全新的 Sennheiser Momentum True Wireless 耳机，也许就是一个非常不错的选择。Things change when you're a listener. You make playlists for this, this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what's your favorite song? Becomes impossible to answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen.
Things change when you are a listener. You make playlists for this, this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what is your favorite song, becomes impossible to answer. When you are a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. Things change when you're a listener. You make playlists for this, this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what's your favorite song, becomes impossible to answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. 这里的 listener， 小苗老师更愿意把它理解为是一个真正用心倾听音乐的人。而当你真正懂得享受音乐的时候，一切都会发生变化。Things change when you're a listener. 首先就是当你做任何事情的时候，你都会有一个自己的播放列表。Playlists 就是播放列表的意思。比如说小苗老师在开车的时候，有适合开车的音乐播放列表。Playlists for driving。在睡觉前呢，有助睡眠的播放列表 Playlists for sleeping。 另外呢，在健身的时候有适合健身的音乐 Playlists for workout。 感觉到疲惫的时候呢，有 Playlists for relaxation 放松的音乐列表。有些时候呢，当我们买辆车，其实更在乎的是车里的音响 You care more about the stereo than the car。 车可以非常的破，但是里面的音响一定要特别的好。而下面这句话呢，其实隐含一个意思，那就是当你听音乐的工具特别好的时候，你无法回答一个问题，哪一首是你最好听的歌？因为所有的歌都变得非常的好听。当你听到一首好歌很享受的时候，你没有办法不把它和别人分享。You can't not share that bass drop。 而无线的蓝牙耳机呢，就非常方便，可以和他人分享了。只需要把耳塞从一个耳朵里拿下来，塞到另外一个人耳朵里就可以了。我相信大家脑海当中呢，应该会想得起我们小时候用有线耳塞分享音乐的场景，两个人的头呢必须挨在一起。否则的话呢，线就没有这么长。下面这句话呢也非常有深意。You like bands way before they get famous。 很多乐队呢，在他们出道的时候没有人知道，但是这个时候你已经非常喜欢他们了，因为你是真正的喜欢音乐。而当他们大红大紫的时候呢，似乎全世界都喜欢他们，但只有你在他们刚出道的时候就很有品味的喜欢上了这支乐队。因为在蓝牙无线耳塞的领域呢，森海塞尔是后来者。它的知名度呢，没有博士、索尼以及 Beats 这么的大，就像是一支乐队还没有成名之前。言外之意呢，现在购买这款耳机的人都是真正懂行的、有品味的人。这样的广告呢，真的也是非常的有心。如果你有一副好的耳机，听上自己喜欢的音乐，那么这首歌没有听完，你都不愿意进楼去上班。You can't go in until the song is done。 那为什么特别好的耳机会让人感动流泪呢？就是因为它能呈现更多的细节。You notice the details others miss。其他人错过的细节，你都可以注意到。因为你热爱音乐，所以你把一些非常重要的东西用音乐的名义去命名，像汽车的牌照、自己宠物的名字，甚至自己孩子的名字，叫做 Elton。当然，这个造型呢，相信大家应该都知道，那就是致敬英国的著名歌手 Elton John。而这款森海塞尔的无线耳机呢，它的前面有一个字叫做 Momentum。Momentum 是森海塞尔旗下比较高端的耳机系列。所以这句广告语，你把一些非常重要的东西用更重要的东西命名，就体现出了它的深意，那就是森海塞尔相信这是一款注重音质的好耳塞。那么在中国呢，很多网友把 Momentum 根据音译呢叫成馒头 Momentum 馒头，所以这款全新的耳机呢也被网友叫做小馒头。就像我们出门不能够裸体，一定要穿上衣服，而对于一个热爱音乐的人来说，走到哪里音乐也必定随身携带，所以戴上了这副小耳机，也就戴上了好听的音乐。也就是小麦老师一开始说的，既方便舒服，同时又满足了高音质的要求。所以广告语的最后一句话呢，也就点题了。当你拥有这副耳机的时候，当你真正听音乐的时候 ，everything changes when you listen。那么在森海塞尔推出的另外一个视频当中呢，他详细的列举了这款耳机到底在哪些方面具有特别突破性的特点。不过呢，这个视频没有配音，所以小麦老师来配这个广告音。Introducing Momentum True Wireless.
Feel it in the sound. Category-leading audio. Hear every note, every breath. Ergonomic design. Perfect fit for all-day comfort. Smart. Personalize your sound. Find it in the detail. Smart pause. Music pauses when you do. Fingertip control. Calls, music, and voice assist. Up to 4 hours of listening per charge. 2-mic beamforming. High-quality voice pickup. Transparent hearing. Be aware of the sound around. Know it in the finish. Charging case. 2 extra charges. 12 hours power. Sennheiser quality. Meticulous craft and design. Everything changes when you listen. 小马老师呢，从小就特别喜欢看这些很有深意的广告语，因为写的真的非常的好，对我们的英语学习呢也很有帮助。我们一起来看一下，隆重推出 Momentum 真无线蓝牙耳机。有时候我们要介绍一样好东西的时候，都可以说 Introducing the brand new English microphone。那么后面呢分成3个大部分，第一个叫在声音当中感觉 Feel it in the sound。那么第二个呢叫在细节当中寻找 Find it in the detail。那么第3部分呢，叫做在做工当中感知 Know it in the finish。这里的 finish 指的就是一件东西的做工，它是如何完成的，完成度怎样，就叫做 finish。比如说这样东西的手感完成的非常的光滑，没有任何的毛刺，就可以说 very smooth finish。very smooth finish。而如果一样东西呢是做的金光闪闪，非常的光亮，就可以叫做 bright finish， 或者呢 shiny finish。那么第一部分在音质当中感受什么呢？ Category leading audio， 同类产品当中领先的音质。 Category 表示一个类别，所以同类产品中领先的就叫做 category leading。 而如果是整个行业当中领先的，就可以叫做 industry leading。 那如果是全球领先的呢，就非常简单， global leading。 那么刚才我们说到所有的细节都能够听得见，那哪些细节呢？每一个音符，歌手的每一次换气你都可以听得见， Hear every note, every breath， 并且呢戴起来非常的舒服，因为我们都听说一个词叫做人体工程学，它的设计呢是根据耳朵来设计的，所以戴上去呢非常的舒服。人体工程就叫做 ergonomic design， 就像我们的鼠标也有握起来舒不舒服的。那么这些呢都属于人体工程学的研究领域 ergonomics。 所以呢戴一整天都是完美的贴合 perfect fit，fit 就是非常的舒服和合适， perfect fit 就是完美的贴合 for all day comfort， 全天都很舒适 all day comfort。 大家看到这个广告语啊，还想到什么产品？小班老师想到了，那就是女生用的卫生巾啊，也完全可以套用 perfect fit for all day comfort。 不过呢这个产品没有必要戴一整天啊。另外呢，这款耳机还配合一个软件叫做 Smart Control， 它可以自由的定制你想要的声音，比如说低音多一点啊，高音少一点啊等等。Personalize 指的就是私人定制的意思。那么第二个大部分呢，强调就是细节，比如说 Smart Pause 智能的暂停，如果你把耳机从耳朵里拿下来的话，它就自动停止播放了。Music pauses when you do， 你暂停，它也暂停。另外呢，这款耳机的控制全部采用触摸的形式 ，fingertip control， 也就是指尖的触控。Fingertip 就是指尖的意思。另外呢，就是电池的续航，充一次电可以听4小时 ，up to 4 hours of listening per charge， 每一次充电就叫做 per charge。同时呢，两个耳机各有麦克风，而且呢，采用的是 beamforming， 总之呢，是一种黑科技就对了，叫做波束形成。Beam 就是一束光或者一束波的意思，比如说一束阳光 ，a beam of sunlight。所以呢，两个话筒打电话的时候呢，音质是非常的好的 ，high quality voice pickup。那么另外还有个技术呢，叫做透明聆听 （transparent hearing）。Transparent 就是透明的意思。当你双击开启这个功能之后呢，外面的声音也会进入到你的歌曲当中。那么这个功能呢，特别适合你在机场或者火车站，一方面可以让你好好的享受音乐，另一方面呢，又让你不至于错过广播里的重要通知。那么最后呢，就是这款耳机，它的做工非常的棒 ，Know it in a finish。它并不是那些非常廉价的山寨货。首先呢，耳机自带一个充电的盒子 ，charging case。Case 就是一个盒子的意思。那么这个盒子呢，可以给耳机额外充2次电 ，2 extra charges。所以合在一起呢，这副耳机一共可以听12小时。而最后呢，就是森海塞尔出品，必定有保障 ，Sennheiser quality。后面这个单词呢，小白老师非常的喜欢，叫做 meticulous， 翻译成中文呢，可以理解为事无巨细、一丝不苟、极其专注于细节的做工 ，meticulous craft。
Craft 就是做工、手艺的意思。就像小麦老师对于每一期英语麦克风都是非常用心的，所以呢，也可以说 meticulous teaching， 非常一丝不苟的教学 meticulous teaching。最后呢，还是这款产品的广告语 slogan 口号 Everything changes when you listen。到底好不好，听一下就知道了。那么在今天的广告当中呢，没有什么特别难的单词，除了 ergonomic、transparent and meticulous 这3个单词呢，也许大家平时听到的机会比较少，而其他的词汇呢，都属于非常重要的日常生活用语。下面呢，我们就从头到尾来看一下今天的 keywords 核心词汇。Playlist, you make playlists for this. Stereo, you care more about the stereo than the car. Bass, you can't not share that bass drop. Band, you like bands way before they get famous. Notice, you notice the details others miss. Details, naked, and you feel naked without them. Category, leading, feel it in the sound. Category leading audio. Note, hear every note. Ergonomic design. Perfect fit for all-day comfort. Pause, smart pause. Fingertip control. Charge, up to 4 hours of listening per charge. Transparent hearing. Be aware of the sound around. Be aware of. Finish, know it in the finish. Case, charging case. Meticulous, craft, meticulous craft and design. Now let's move on to English Walkman and HDSM. Things change when you're a listener. You make playlists for this, and even this. You care more about this stereo than the car. And the question, what's your favorite song? Becomes impossible to answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. Things change when you're a listener. You make playlists for this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what's your favorite song? Becomes impossible to answer. Number 1, when you are a listener. When you are a listener. 非常的含糊，连在一起。When you are a listener. When you're a listener. For this. 不要读成 for this, 而是 for this, this, and even this. For this, and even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  this. Care more about, you care more about. Care 非常短，非常的轻。You care more about, care more about. More about. You care more about. Stereo 要注意是 stereo, 不要读成 stereo, 而是 stereo. What's your favorite song? What's your? Becomes impossible to answer. Becomes impossible. Becomes impossible to answer. Becomes impossible to answer. Becomes impossible to answer. To answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop.
You like bands? Way before they get famous. You can't go in until the song is done. Number 2, can't, not. 不能够不 can't, not. 要重读一下，强调这是 can't， 否则呢别人不知道这是 can 还是 can't. You can't, not. Bass drop, bass, drop, bass drop, bass drop. 要注意元音 bay, drop, bass drop, bass drop, strop, bass drop. Way before they get famous. Way 是重读 way before they get famous. Way before they get famous. Way before they get famous. They get famous. They get 不需要重读，变成 they get famous， 而是把 they get 非常轻的连在一起。They get famous. Way before they get famous. Can't go in. Go in 可以合在一起。Go in. Go in. You can't go in. Can't go in. Can't go in. Until the song is done. Until 不要读得非常长，变成 until， 不是 until， 而是 until。till。希望在小曼老师接下来的点评当中，不要听到有同学再读错，变成 until the song is done. Song is done. Song is done. Song 不要读成 song， 而是 song. Until the song is done. The song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. Number 3, notice the details. Notice the details. 所以这里的音呢都要读得非常的轻快。Notice， 不要说 notice。Notice the details. Something important 不要这么读，应该把它读成 something important. Something important. Something important. Something important. in 非常的轻 im 重音在 pour. Something important. Naked without them. Naked 不要读成 naked， 而是 naked without them. 同样的道理 change 加上 s 之后呢，不要读成 changes， 而是 changes， 中间有个 e 了 changes。所以这两个单词的发音呢是一个套路的 naked changes. Things change when you're a listener. You make playlists for this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what's your favorite song, becomes impossible to answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. Things change when you're a listener. You make playlists for this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what's your favorite song, becomes impossible to answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. Things change when you are a listener. You make playlists for this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what is your favorite song,
becomes impossible to answer. When you are a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. Things change when you're a listener. You make playlists for this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what's your favorite song, becomes impossible to answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. Things change when you're a listener. You make playlists for this, and even this. You care more about the stereo than the car. And the question, what's your favorite song, becomes impossible to answer. When you're a listener, you can't not share that bass drop. You like bands way before they get famous. You can't go in until the song is done. You notice the details others miss. You name something important after something even more important. And you feel naked without them. Yeah, everything changes when you listen. 下面进入我们今天的语音实验室 Pronunciation Laboratory The Pro Lab。今天我们来点评的这位同学呢，是江西南昌的一名雅思口语老师。那么小白老师知道 Susan 是一名雅思的语法和阅读老师。不过尽管如此呢 ，Susan 依然希望能够练就一口拿得出手的美式发音。这一点呢非常的好，就像小白老师经常跟一些年轻的老师说，首先你必须要是一个非常优秀的学生，你才能成为一个出色的老师。To be a great teacher, you have to be first a great student. 那么 Susan 自己感觉她的困惑呢是发音语调的问题。那么这一点呢就体现出 Susan 自己是一位老师的优势了。你的问题理解的确非常的到位。其实就你目前的英文发音来说呢，已经完全是属于拿得出手的，比很多优秀的阅读、写作、语法老师呢都要好。不过呢，如果你想成为一个雅思的全科老师，也就是听说读写都能够教的话，那么你的英语发音还需要再进一步的完善。下面我们就来看一下已经非常出色的 Susan 在英语的语音语调方面还有哪些地方可以做得更棒。Milestone in its space program and a historic first for human space exploration. China's lunar rover touched down last night on the far side of the moon, the first ever soft landing on the far side. 如果用一句话来概括苏轼同学的英语发音呢，那就是不够兴奋，没有非常明显的高低起伏以及轻重缓急，非常的平。那么第二个问题呢，一会你会发现，那就是你潜意识当中呢，会把一些语音语调呢读成一个自己喜欢的样子。就比如说一开头你是这么读的，仔细听一下你的语调 ，China has achieved， China has achieved， 这个不应该读成 China has achieved， 应该是 China has achieved。所以小麦老师把它们并在一起读一遍，你自己感受一下，就会马上明白了。China has achieved， China has achieved， China has achieved。比如后面的连读 in its。不要读成 in its， 而是很急的 in its， 加一点力度呢就对了 in its space program， in its space program。那么在 program 这个单词的发音上呢，要注意它是 program 不是 program。后面历史的，小麦老师曾经说过是 historic or 要读成 or historic， 不要读成刀 historic， 不是 historic 而是 historic。同样 human space exploration 也太松散了，你更加急一些就对了。Human space exploration, human 重音在 human 上面 human space exploration, human space exploration， 而不要读成 human space exploration。 那么同样的错误你在后面又犯了一遍 China's lunar rover， 不要读成 China 而是 China's lunar rover， 不是 China's lunar rover， China's lunar rover 重音在 lunar 上面 China's lunar rover touched down 要快一点，不要读成 touched down而是 touchdown， 所以合在一起
China's lunar rover touched down last night. 你看这样读的话，这个感觉就出来了。所以呢，小明老师相信，作为一名英语老师，你的悟性一定是没有问题的。所以呢，只要你稍加注意、稍加改变和练习，你的英语口语一定是非常拿得出手的。最后呢，进入我们今天的 RMP Review and Practice。现在词汇复习方面呢，今天小麦老师就不带领大家进行复习了，大家可以换一种方式，闭上眼睛思考一下，如果你要列举一下这款 Sennheiser 的耳机有什么样的优势，你能够想到哪些词汇？比如说同类别领先的音质，非常符合人类工程学的设计，戴起来非常的舒服，只要你暂停它也暂停，还有一个充电盒，充一次电可以听4小时，并且呢做工是非常的棒的，都体现在细节方面的一丝不苟，这些都应该用英语如何去表示呢？那么在今天的发音方面呢，我们要学习的是如何将其中的一个单词呢读得轻一些，把它弱化，这样呢使整句话整个部分呢有高低的起伏。When you are a listener， 如果都是一样重呢，听起来就很奇怪。那么就应该把哪一个单词轻一点呢？ When you are a listener， care more about。Care more about way before they get famous. Way before they get famous. Something important. Something important. 那么下面就由大家把刚才小曼老师这么难听的英文啊改成非常地道的读法。最后呢，留给大家我们今天的回家作业 Interpretation and Translation. Number 1. 建一个播放列表，挑选合适的歌，对应生活的每个场景。Number 2， 你这套音响系统不行啊，没有办法还原乐队那富有感染力的低音鼓点。Number 3， 所有人都注意到了国王是裸体的，但是没有人敢说出来。Okay, everybody, that's it for today. 我们今天的课呢就到这儿了。Now I'm going to enjoy music with my new Sennheiser Momentum True Wireless earbuds.